श्री कस्तूरबा मोहनदास गांधी प्राथमिक शाळा शाळा नंबर 48 मिलनी चाली। ધોરણ 6 ની અંદર એક્ટિવિટી નંબર 5 અને 6 બંનેનો અભ્યાસ કરીએ। એક્ટિવિટી 5 અહીં કેટલીક વ્યક્તિઓની વિગત આડા અવળી થઈ ગઈ છે। નીચે આપેલા વાક્યો વાંચો અને તે વિગતોને યોગ્ય રીતે જોડો। એક્ઝામ્પલ, Heath was at the circus last night. One, Dr. Shah was in a meeting last week. Two, Jasmine and Chameli were in the hospital on Monday. Three, Vandana was at the post office today morning. Four, Bharti and Kalpesh were at Mahendra's office today morning. Five, Bharti and Kalpesh were in the hospital last week. Six, Mrs. Waghela was on her farm last Sunday. Seven, Vandana was on her farm yesterday. Dr. Shah was in the hospital today morning. એક્ટિવિટી 6 તો ચાલો હવે આપણે માધવ નામના વિદ્યાર્થીએ તેના બે મિત્રો પલ્લવ અને નીલમને તેઓ ગઈકાલે કોઠામાં દર્શાવેલા સમયે ક્યાં હતા તે વિશેની પ્રશ્નોત્તરી કરી ને કોઠામાં જે વિગતો ભરી છે તેને ધ્યાનપૂર્વક સમજીએ। હવે અહીં જુઓ, માધવે ફ્રેન્ડ્સ નેમના ખાનામાં પલ્લવ લખ્યું છે। એક્ઝામ્પલ, માધવ asked, "Where were you at 7 in the morning yesterday?" Pallav says, "I was in the dairy." અહીં માધવ કોઠામાં પલ્લવના નામની સામે at 7 in the morning માં લખશે in the dairy.
ચાલો હવે આપણે માધવે પલ્લવ સાથે આગળ સવાલ જવાબ કરી અને કોઠાની વિગતો કેવી રીતે ભરી તે ધ્યાનપૂર્વક સમજીએ. Madhav asked, "Where were you at 9 in the morning yesterday?" Pallav says, "I was in my room." Madhav asked, "Where were you at 3:30 in the afternoon yesterday?" Pallav says, "I was at Naren's house." Madhav asked, "Where were you at 5 in the evening yesterday?" Pallav says, "I was on the playground." Madhav asked, "Where were you at 7 in the evening yesterday?" Pallav says, "I was at home." ચાલો હવે આપણે માધવે નીલમ સાથે સવાલ જવાબ કરી વિગતો કેવી રીતે ભરી તે ધ્યાનપૂર્વક સમજીએ. Madhav asked, "Where were you at 9 in the morning yesterday?" Neelam says, "I was in the class." Madhav asked, "Where were you at 3:30 in the afternoon yesterday?" Neelam says, "I was at home." Madhav asked, "Where were you at 5 in the evening yesterday?" Neelam says, "I was in the garden." Madhav asked, "Where were you at 7 in the evening yesterday?" Neelam says, "I was in the bus." તો હવે આપણે માધવે તેના કોઠાની વિગત પરથી પલ્લવ ગઈકાલે એ સમયે ક્યાં હતો તે વિશેની વિગતોને ધ્યાનપૂર્વક સમજીએ. Pallav was in the dairy at 7 in the morning. Pallav was in his room at 9 in the morning. Pallav was at Naren's house at 3:30 in the afternoon. Pallav was on the playground at 5 in the evening. Pallav was at home at 7 in the evening. તો હવે આપણે માધવે તેના કોઠાની વિગત પરથી નીલમ ગઈકાલે એ સમયે ક્યાં હતી તે વિશેની વિગતોને ધ્યાનપૂર્વક સમજીએ. Neelam was at the temple at 7 in the morning. Neelam was in the class at 9 in the morning. Neelam was at home at 3:30 in the afternoon. Neelam was in the garden at 5 in the evening. Neelam was in the bus at 7 in the evening. તમને માધવે રજૂ કરેલી પલ્લવ અને નીલમની વિગતો સમજાઈ ગઈ ને? તો મિત્રો હોમવર્કમાં તમે તમારા મિત્રની આવી વિગતો તમે કોઠામાં ભરજો અને ધ્યાનપૂર્વક સમજજો. બાય બાય.